Æfingi, hefur gengið vel, hvað sögðu, þá fyrir rokið. Já, bara smá góla, hressandi, bara blása sárið. Þetta var tiltölulega þægilegt í kvöld. Ertu ánægður með hverju liðið stendur? Nei, langt frá því. Við erum bara, já, mér finnst þið bara mjög framælega svona við söknum hérna svona lengi byggarsins og mér fannst bara við og mörglið byrja setna fyrst að lengi byggar var ekki og við, já, það bara okkur að kenna það. Við erum ekki alveg á þeim stað, við samhæfingin, hún lítil hjá okkur og við erum að fá lítið upp úr svona hlutin sem eru sameinlegt, þannig að við þurfum að nýta svona leiki mjög vel og við þurfum að nota þessar stuttu samkomið sem við erum saman miklu, miklu betri til þess að koma svo betri stað. Við erum Gunnhildur og góð í dag og punktur. Erlendi leikmaðurinn, hvernig stuttur hún fyrsta inn í dag? Hún í sorgarferði núna, amma dó á mánudaginn og hún var hérna bara lítil í sér og minni hérna að vera og hún mátti nú varla við því. Svona þetta, hún var fín hérna á smá kafla öðruleikum það en svo bara ára og fjarverandi. Við þurfum bara meira úr þetta leikstöðu og við ætlumst meira af þessa leikstöðu þannig að við erum ekki sátt við hennar framlag. Hörkuleikur næstu helgi mot Stjörnunni. Já, heima, við erum verið heimavöllinn. Hvað myndir leggja áherslu á að bæta úr þessu leik til þess að vinna það? Klárlega að mæta hvernig við mætum til leiks. Við erum staðan um 1 og 3 bara hvernig við mættum til leiks og rangurna verkefnið var ekki bara nógu grimmilega, við varum bara værukjörn. Takk.